Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i bas berngi enda bengket kita mulihi ku kebaktin perpulungen jabu-jabuta, e maka guna mbenaken PJJ-nta i bas berngi enda, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 118, ayat 1 ras si peteluken. Ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas berngi enda, Tuhan, ngataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I ja Bapa, i bas pengarak-ngarakNdu ku bas kegeluhen kami, i bas pengarak-ngarakNdu i bas sada wari enda pe, Tuhan, igejapken kami maka tuhu-tuhu lias ateNdu si menemani kegeluhen kami. O Tuhan, i bas berngi enda, ate kami megiken kerna kataNdu i bas kebaktin PJJ kami enda. Kam si masu-masu kami kerina perpulungen ni Tuhan, segelahna kai si orati kami, kai si begiken kami enda banci jadi gelemen i bas kegeluhen kami, enda banci jadi penemani i bas kegeluhen kami. KemahenNdu, Tuhan, vikaris kami si mereken kataNdu i bas berngi enda, Kam si masu-masu ia, Kam tetap si ngarak-ngarak ia alu KesahNdu si Badia, segelahna kai si iturikenna, Tuhan, enda banci maba kemalemen ate nandangi kami kerina perpulungen ni Tuhan. Enda kami kerina, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas berngi enda si jadi nats renungenta, i bas kebaktin PJJ-nta, e me ibuat i bas Roma 12 ayat 4 seh 8. Roma 12 ayat 4 seh 8. Mari radu ras kita ngogekenca, kami si erban sorana jenda nari. I bas kulanta si sada enda melala ringringna. Janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe, amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban arus ibahanna e alu meriah ukur. Enda me si jadi palas renungenta i bas berngi enda, alu temata si seh man banta i bas berngi enda e me kap, kerina ringring lit gunana. Kerina ringring lit gunana. Enda ikaitken ia ku bas mingguta, i bas minggu enda bengket kita ku Minggu Pentakosta si enggo irayaken kita i bas wari Minggu ndai ras i bas hari Senin i bas Pentakosta si peduaken. E maka kekelengen ni Tuhan, temanta i bas berngi enda, tuhu-tuhu enda jadi sada makna man banta kepeken. Kita enda kerina ringring si lit i bas kulanta enda kerina lit gunana. E maka kekelengen ni Tuhan, renungenta i bas berngi enda si nibuat i bas Roma 12 enda, e me surat Paulus man perpulungen i Roma. Surat enda menegasken kerna lagu langkah kalak Kristen si enggo ngaloken perkuah ate Dibata. E maka adi siidah i bas Roma 12 enda, enda memang menegasken uga seharusna lagu langkah kalak Kristen si enggo ngaloken perkuah ate Dibata, tentuna lagu langkah e tentuna lagu langkah si mehuli. Lagu langkah si mehuli. Paulus menggambarken kuga arusna pengikut Kristus ncibalken geluhna selaku kula ni Kristus, tentuna arus ncidahken biak-biak si ngena ate Dibata. E me ndai biak-biak si mehuli. Biak-biak si mehuli enda banci icidahken kita, enda alu pribadi ntah pe alu mereken biak-biak si mehuli enda ku man kalak si deban. E maka kekelengen ni Tuhan, tentuna ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan, e lit dua gendangna. Banci ilakoken kita, memang tutus ateta ngelakokensa, tapi si peduaken lit ka kita bagi tempa-tempa kita, ya silakoken. Tapi labo lit itanamken i bas pusuhta. E maka kekelengen ni Tuhan, biak kalak Kristen selaku kula ni Kristus tentuna perbahanen si mehuli enda, perbahanen si ncidahken keleng ate Dibata, perbahanen si ncidahken uga kita manusia enggo ngaloken perkuah ate Dibata, tentuna enda jadi salah sada dalanta uga kita banci berbuat. Uga kita banci berbuat man pribadinta, man kalak si deban, man keluarganta. E me tandana kita enggo jadi kula ni Kristus. E maka kerina ringring si lit i bas kulanta enda, ringring i bas kula ni Kristus lit gunana. E maka kekelengen ni Tuhan, Paulus menegasken i bas Roma 12 enda misi utama, enda misi utama, labo mpebelin lembaga ntah pe gedung gerejana saja. Adi siidah kekelengen ni Tuhan i bas Roma 12 enda, Paulus menegasken misi utamana labo hanya memperbanyak gedung gereja, Labo hanya memperbanyak lembaga, tapi si paling penting kekelengen ni Tuhan, kualitas diri. Kualitas diri e si paling penting. Paulus menggambarken gereja e me dirinta. E maka lit lagu anak sekolah minggu, "Gereja bukanlah gedungnya, dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya." Paulus menggambarken gereja e labo hanya gedungna, labo hanya menara si tinggi, labo hanya gerbang si mejile, tapi Paulus menggambarken gereja e, e me dirinta. E maka si paling utama si harus ibenahi kita selaku kita kula ni Kristus, tentuna kualitas dirinta. Kualitas dirinta uga kita reh ku Dibata, uga kita selama enda ndeherna ku Dibata, e si harus ijaga, e harus siidah, uga nge kualitas dirinta selaku kalak Kristen, selaku kula ni Kristus, si enggo ngaloken perkuah ate Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan, labo heran, enda labo hanya rahasia-rahasia pribadi ngenca, tapi enda enggo jadi kalangen-kalangen publik pe enggo metehsa, engkai maka melala gereja i bas luar negeri, kami labo nyebutken daerah ja ia, tapi tentuna lit piga-piga i luar negeri, piga-piga gereja enggo ialihfungsiken ia guna jadi si pertama kafe, kafe-kafe. Gedung gereja enggo lanai lit, enggo ialihfungsiken ia perban la lit nari jemaatna, e maka jadiken kafe. Lit ka deba gereja e, gedung gereja enda ijadiken diskotik. Engkai maka e terjadi, kekelengen ni Tuhan? Perban kita selaku kula ni Kristus, maun-maun kita enda kekelengen ni Tuhan, kita hanya memikirkan kuantitas. Kita hanya memikirkan kuantitas, labo kita memikirkan kualitas. Maka kekelengen ni Tuhan, tentuna adina kita si perdiateken kita, kuantitas e tentuna penting. Penting ya kekelengen ni Tuhan, perban e menentuken kuga perkembangan-perkembangan jemaat. Tapi kekelengen ni Tuhan si paling penting e me kualitas. Kualitas si paling penting. Engkai maka, contohna kita, ibaratna kita nukur pangan-pangan ku sada kafe, ntah pe ku rumah makan contohna, inanami kita ntabeh, idah kita inganna bersih, idah kita si ngelai kita ramah ia, tentuna e terjaga kualitasna. Engkai maka melala kalak ku kafena, ku rumah makanna, perban ia menjaga kualitasna. Enggo inanami kita ku jah ku je, ku jah ku je, tapi si cocok kita ku ingan si pertama ndai. E maka kekelengen ni Tuhan tentuna si pedagang enda, tentuna ia mengutamakan kualitasna. Perban kai? Kualitas menentukan kuantitas. E maka melala pe kita, melala pe jemaat i bas gereja, kuantitasna pe melebihi contohna, e penting kekelengen ni Tuhan. Labo ikataken kami e la penting. Tapi kuantitas perkembangan jemaat, pertambahan jemaat akan terus meningkat ketika kita menjaga kualitas gereja. Maka kekelengen ni Tuhan, kualitas e tentuna si paling penting. Kualitas si paling penting, uga kita menjaga kualitasta, tentuna kita ngidah uga seharusna i bas gereja e kai si harus ibereken kita man jemaat. Kai nge si harus ibereken kita man perpulungen, tapi tentuna kekelengen ni Tuhan. I bas sada gereja, i bas sada jemaat, i bas sada runggun, Tentuna labo hanya pertua, diaken, BPMR, pendeta, e si erdahin. Tapi kekelengen ni Tuhan selaku kula ni Kristus, serayan Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus, BPMR, kemudian pendeta, e tentuna jadi sada kula ras perpulungen, e maka harus berjalan seiringan. Labo hanya perpulungen si menuntut kai si harus ibereken gereja man bana, tapi kita selaku perpulungen pe harus icidahken kita kai nge si banci kubereken man gereja. E tandana kita kula ni Kristus. Kita ersada, kita ringring si berguna. Erban kai ndai ringring, ringring e, kerina ringring e lit gunana. E maka sada gereja enda, enda sada tubuh. Perpulungen rikutken kerina si lit i bas runggun e, e me ringringna kerina si berguna. Maka kekelengen ni Tuhan, i bas berngi enda kita iajarken Dibata ngaturken kerina alu serasi. Alu serasi kita iciptaken Dibata, e alu serasi. Kita ijadiken sada i bas sada ingan, e labo perban kita cocok ingan si e, tapi enda iaturken Dibata perban kita, idah Dibata banci bekerja sama, serasi kita, ringring e, si sada ras si debanna saling terkait. Maka kekelengen ni Tuhan, kerina ringring e erdahin memenuhi fungsi si enggo itetapken. E maka adi siidah kekelengen ni Tuhan, adi siidah gambaren tubuhta, enda me tubuh, enda me kulanta, e maka tentuna engkai makana kita banci melihe labo hanya beltekta si mereken sensor kita melihe. Tapi tentuna otakta pe mereken sensor bahwa ia pe harus merespon kai enggo ibereken sensor beltekta. Maka kekelengen ni Tuhan, kerina kulanta e erdahin. Engkai maka tanta banci bergerak, tentuna arah otakta pe memberiken ntah pe menyuruh seluruh organ tubuh enda bergerak. Tentuna kerinana berjalan sesuai dengan fungsina, kekelengen ni Tuhan. Kita pe selaku kula ni Kristus, kita kerina lit fungsina. Maka i bas gereja enda, i bas kita jadi ringring ni Kristus, jadi kula ni Kristus, kita lit fungsina, labo kita la lit fungsina. Ntah kita ku gereja, kekelengen ni Tuhan, ntah kita ku PJJ, kita megi-megi ngenca, reh kita ku gereja, reh kita ku PJJ, hanya megi-megi, labo pernah kita nuriken penggejapenta. E labo masalah, kekelengen ni Tuhan. Perban kula ni Kristus, kerina lit fungsina. Tapi arah si e, kita erlajar, tentuna kehadirenta i bas gereja, kehadirenta i bas perpulungen jabu-jabu, kita harus memberikan, kita harus merespon dari setiap ringring si enggo mereken sensor. Maka adina kita si selama enda labo pang kita nuriken penggejapen i bas masa-masa pandemi enda, kita harus mereken penggejapen perban kai. Kita enggo er-PJJ radu ras anak-anakta i rumah, tentuna kita nge si ngelai enda, nande ntah bapa. Maka adina kita selama enda la pang kita nuriken penggejapen, kita harus memberikan contoh. Perban kai gundari enda, ringring e harus berjalan sesuai dengan fungsina. Maka kekelengen ni Tuhan, si selanjutna Paulus menggambarken i bas ayat 3, perpulungen e labo hanya sebagai anggota, labo hanya sebagai anggota si maun-maun ibutuhken, si maun-maun perlu, maun-maun lang. Adina anggota gelarna me, maun-maun ia ilebuh, maun-maun ia la pernah ilebuh bagelah. Tapi Paulus menekanken kerina perpulungen e, kerina pertua diaken e, kerina si erdahin i bas rumah Tuhan e, e me bagian si penting i bas kula ni Kristus. Maka harus sigejapken kekelengen i Tuhan, kita enda adalah bagian, bagian terpenting. Bagian terpenting i bas kita enggo ngaloken perkuah ate Tuhan, kita enda kula ni Kristus si tentuna setiap wari kita enda penting. Setiap wari kita erdahin i bas fungsi-fungsi si enggo ibereken Dibata man banta. E maka identitasta selaku pengikut Kristus si meherga, si melekat, Kristus ersada ras kita, janah kita ersada ras Ia, e harus sigejapken selaku kula ni Kristus, selaku ring-ring si lit gunana, kita harus nggejapken maka Kristus enggo ersada ras kita. E maka kita pe ersada ras Kristus. I bas ayat 4, kekelengen i Tuhan, nina, "I bas kulanta si sada enda melala ring-ringna." Melala ring-ringna berarti melala bagian-bagianna. Artina lit kinirbagen, melala perbedaan, tapi kita ipersada jadi sada kula, e me kula ni Kristus. Tentuna i bas gereja enda, i bas Runggun Kabanjahe Kota enda, labo hanya sada suku saja, tapi enggo bercampur, melala kinirbagen, melala perbedaan, tapi nina Kristus, i bas ayat 5 kekelengen i Tuhan, kita ipersada jadi sada kula, e me kula ni Kristus. E maka i bas Kristus labo lit perbedaan. Kristus ngidah kerina kai si enggo itepana e, Dibata ngidah kerina kai si enggo itepana e jadi sada i bas Kristus. La lit perbedaan kekelengen i Tuhan. Tapi tentuna perbedaan-perbedaan e mpersadaken kita. Adina kita i bas pendahinta, radu kita sifatta ras temanta mungkin. Mungkin bagi la cocok akapta. Tapi adina kita melala i bas kantorta, ntah pe melala kita i bas ingan-ingan pendahinta, kalak-kalak si kreatif mungkin, kalak-kalak si lit talentana, erbage-bage talentana, tentuna enda akan memberikan sebuah rasa si berbeda, tapi banci ipersadaken i bas sada wadah. Maka e me si iajarken Paulus, e me si ibereken Paulus, pengajaren si ibereken Paulus man banta i bas berngi enda kekelengen i Tuhan, kinirbagen, melala perbedaan, tapi kita ipersada i bas kula ni Kristus. I bas kita ipersada i bas sada kula, tentuna kita harus mampu ngaloken sada ras si debanna. Si la si e terjadi semacam ancaman iakap kita. Tentuna perbedaan e harus ialoken kita. Perban kai melala perbedaan, e maka melala cara-carata guna kita ngelakoken perbedaan e, ngaloken perbedaan e. Maka kekelengen i Tuhan harus sigejapken. Maka i bas kita ipersada i bas kula ni Kristus. Kita enggo nggejapken uga perkuah ate Dibata nandangi kita kekelengen i Tuhan. Kita harus ngaloken perbedaan e. Ula pernah lit i bas pusuhta, ula pernah lit i bas pemikirenta kalak si berbeda, perbedaan e jadi sada ancaman. Tapi e bakal jadi sesuatu yang luar biasa adina kita banci mereken dirinta i bas perbedaan. I bas kita ipersada, Paulus ngingetken maka sebagai kula ni Kristus tentuna erbage-bage kengasupen si ibereken Tuhan, sebagai karunia ntah pe talenta. Bagi si enggo tersurat i bas nats renungenta berngi enda, kekelengen i Tuhan, mari siulihi kita baca i bas ayat 6. I bas ayat 6 nina, "E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e si enggo ibereken Dibata man banta, rikutken lias ateNa." Si pertama, adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, lakokenlah. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sampatilah. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, lakokenlah. Kalak si ngasup mere man kalak si deban arus iberekenna alu ukur menahan. Kalak si kengasupenna jadi pemimpin arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban arus ibahanna e alu ukur meriah. Kekelengen i Tuhan, enda me perbedaan-perbedaan, enda me si jadi karunia Dibata, karunia Tuhan si ibereken man banta segelahna kita tuhu-tuhu jadi kula ni Kristus. I bas perbedaan kita ibereken talenta. Jadi kekelengen i Tuhan, adi ninta, "Aku la lit talentata," kita si salah. Sebab Dibata nepa kerina manusia alu erbage-bage talenta, kekelengen i Tuhan. E maka arah si e bagi kula ni Kristus, ringring e kerina lit gunana, e maka selaku kalak si enggo ndatken perkuah ate Tuhan, kita harus makeken talentata. Mungkin selama enda kekelengen i Tuhan, lenga bo ieteh kita kai talentata. Tapi tanpa isadari, enggo ilakoken kita talentata. E maka kekelengen i Tuhan, karunia, talenta e harus ipakeken segedang-gedang kegeluhenta. Harus ipakeken. Mungkin kita selaku orang tua, idah kita anak-anakta, banci ia rende, ikut ia sayembara, ntah kai la deba perlombaan-perlombaan. E harus ibereken kita dukungan, perban kai e me talentana. Alu suarana, ia muji gelar Tuhan. Alu suarana ia mereken kerina persembahen si nggeluh man Dibatana, man Tuhan. Maka kekelengen i Tuhan, adina kita ngerana kerna talenta, e harus ipakeken kita. E harus ipakeken kita selaku kita kalak si enggo ngaloken perkuah ate Dibata, selaku kita kula ni Kristus, enda akan menyempurnaken kula e, ringring e alu talenta si lakoken kita. I bas wari enda kekelengen i Tuhan, i bas minggu si lewat, kita enggo mbentasi, enggo ibentasi kita 10 wari ertoto. E tentuna enda ncidahken maka perkuah ate Tuhan e la pernah ngadi. La pernah ngadi. Kita ersada ras Kristus. E me jawaben kita ndatken ulih kegeluhen si mehuli. I bas 10 wari kita ertoto, 3 wari kita i bas pra pekan doa, 7 wari kita i bas pekan doa, e maka 10 wari kita ertoto, kekelengen i Tuhan, tentuna kai si itotoken kita, kai si enggo sibentasi kita i bas kegeluhenta, tentuna adi sigejapken, kita enggo ndatken perkuah ate Tuhan. Kita enggo jadi kula ni Kristus. Kita enggo jadi bagian-bagian si penting. E maka kekelengen i Tuhan tentuna ulih kegeluhen, ulih pertotonta, tentuna idatken kita alu mehuli. I bas minggu si lewat enda, i bas hari Minggu, kita enggo mperingeti kerna Pentakosta. Nusurna Kesah Si Badia. Kekelengen i Tuhan enda nampati kita meningkatken kualitas kinitekenta. Kesah Si Badia nampati kita meningkatken kualitas kegeluhenta, meningkatken kualitasta bertemu dengan Tuhan. meningkatkan kualitas kita, bagaimana kita benar-benar hidup bersama Tuhan. Arah talenta-talenta si lit bas kita, e maka sigejapken maka Kesah Si Badia e pe erdahin guna kita makeken talentata. Kesah Si Badia ncidahken maka kita enda e me bagian penting i bas kula ni Kristus. Kesah Si Badia menuntun kita menjadi sada ringring si berfungsi, menjadi sada ringring si paling ibutuhken selaku kita kula ni Kristus. Enda me ia renungenta i bas berngi enda, kekelengen ni Tuhan. I bas berngi enda pe ilanjutken kita ku bas sharing ntah pe aksita. I jenda nina i bas buku bimbingenta, nina sharing ras aksi. Maka ibacaken kami jenda nari, kekelengen ni Tuhan. Si pertama, turiken kidekah enda seh i ja si tandai dingen si pakeken talenta si lit i bas kita. Turiken, nina, turiken kidekah enda seh i ja si tandai dingen si pakeken talentata si lit i bas kita. Tentuna enda penggejapenta pribadi. Adina kita si enggo gejapken kai jadi talentata, e maka enggo banci nge kita si tandai kai nge si enggo ibahan kita alu talentata. Tentuna enda jadi salah sada banci ipakeken kita, talentata enda banci ipakeken kita guna kalak si deban. Maka kekelengen ni Tuhan, turiken kidekah enda seh i ja si tandai. Seh i ja nge si tandai kita talentata enda, kekelengen ni Tuhan. Mungkin contohna bagi kami, kekelengen ni Tuhan, iakap kami, talenta kami, ntah pe talentaku, lit i bas rende bagelah. Jadi kekelengen ni Tuhan, aku pribadi selalu semangat adina lit orang tuaku ngidah aku sayembara. Kuakap adi lit nande ntah nandeku ntah lit bapak je, tentuna, ih, membara semangat e. Tapi arah si e, enggo kutandai makana i bas kegeluhenku kupakeken, ya, mungkin la gia pernah idahndu aku rende, tapi tentuna kekelengen ni Tuhan, alu sora si pas-pasen pe kupakeken e guna muji ras mpermuliaken gelar Tuhan. E contohna kekelengen ni Tuhan. Maka, adi enggo tandaindu kai talentandu, e maka talenta e sipakeken kita i bas kegeluhenta. Kai nge talentata enggo sipakeken i bas kegeluhenta? Sipeduaken kekelengen ni Tuhan, ban sada komitmen janah lakoken sebagai aksi nyata i bas perpulungen, kuga talentata si lit i bas kita erguna nandangi perpulungen ras masyarakat sekitar. Enda pe penggejapenta secara pribadi. Duana pertanyaan enda e menunjuk kepada pribadinta. Kuga nge kita enggo itandai kita talentata, e maka kita berkomitmen sebagai aksi nyatata i bas kita ngelakoken talentata si berguna man kalak si deban, labo hanya ku keluarga, tapi ku masyarakat. Mungkin contohna bagenda, kekelengen ni Tuhan. Enda komitmen. Komitmen enda berarti si harus ilakoken kita. Enda aksinta. Ngidah situasi enda, kupakeken talentaku, tah kai si jadi talentandu, sebutken. Ngidah situasi enda kupakeken talentaku guna membuka lapangan pekerjaan, gelah tersampati teman-temanku, e komitmen. Tah mungkin kita lit talentata masak-masak contohna, lit banci kita perban keripik, banci lebuh kita teman-temanta si mungkin ia kesulitan ndatken pekerjaan. I bas talentata enda enggo ka kita banci mereken kegeluhen man kalak si deban, e komitmenta. E contoh nge kekelengen ni Tuhan, banci komitmen-komitmen si debanna banci iban kita. Enda me si jadi sharing ras aksinta, e maka kekelengen ni Tuhan adi iakapndu, ntah akapni kita kurang i bas sharing ras aksinta enda, banci idiskusiken kita, ntah lit pertanyaan-pertanyaan si lit i bas pusuhndu, banci hubungindu serayandu segelahna radu ras erdiskusi. Labo hanya kita-kita saja je, tapi litlah serayanta si banci mereken solusi man banta. Enda me ia kekelengen ni Tuhan, e maka gundari seh me kita ku bas persembahenta, maka ersikap kita guna mereken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 245 ayat 1 seh 3. Mari radu ras kita ertoto i bas pertoton persembahenta ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami, i bas berngi enda Tuhan ngataken bujur kami man baNdu Bapa. I ja Tuhan, enggo ibegiken kami kerna kataNdu. I bas wari enda erlajar kami, kuga kami selaku kalak Kristen si enggo ngaloken perkuah ateNdu. I bas lagu langkah kami e pe harus icidahken kami selaku kula ni Kristus. Bujur Tuhan, i bas berngi enda enggo ieteh kami bahwa kami enda perpulungen ni Tuhan, serayan Tuhan. Kami me ringring si berguna. Kami me ringring si jadi bagian si penting i bas kula ni Kristus. E maka ajari kami kerina Tuhan, segelahna kami, i bas kami enggo ngaloken perkuah ateNdu, ipakeken kami talenta kami guna mereken kegeluhen si mbaru, Tuhan. I bas berngi enda pe Tuhan, ertoto kami man perpulungen ni Tuhan, terkhususna Runggun Kabanjahe Kota enda, Tuhan. Man pendeta kami, pertua diaken kami, pertua diaken emeritus, vikaris kami, koster, pegawai, satpam kami, Tuhan. Kami me enda bagian-bagian si terpenting i bas runggun Kabanjahe Kota enda, Tuhan. Ajari kami, segelahna kami enda banci radu ras kami bekerja sama. Kami rasakan bagaimana kami enda tuhu-tuhu jadi sada bagian si terpenting i bas runggun Kabanjahe Kota enda, Tuhan. Ertoto kami pe, Tuhan, nandangi tim IT kami, Tuhan. Enda pe jadi bagian i bas kulani runggun Kabanjahe Kota enda, Tuhan. Kam tetap si ngarak-ngarak kerina kegeluhen tim IT kami enda, Tuhan. Segelahna i bas ia ngelai i bas bagian IT, la ia erleja-leja, Tuhan. Tetap idahikenna kerina pendahinna alu meriah ukur. Ertoto kami man kerina perpulungen ni Tuhan. Mungkin i bas paksa enda lit i bas keadaan kurang sehat. Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhenna. Kam si mengangkat pinakitna, Tuhan. Kai si jadi pinakitna tek kami, Tuhan, Kam me si menyembuhken. Kam me tuhu-tuhu dokter si menyembuhken kai pe si jadi pinakitna, Tuhan. Mungkin i antara kami enda perpulungen ni Tuhan lit i bas perbeben si mberat, Tuhan. Tek kami, Bapa. Reh kami ku Kam, maka kerina perbeben kami enda banci menahang. Perban kami mentasi kerina perbeben kami radu ras-ras Kam. I bas berngi enda pe kami ertoto, Tuhan, kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Enda jadi sada bagin pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I ja tetap ipengarak-ngarakNdu kegeluhen kami. Banlah enda jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu, Tuhan. Ajari kami kerina makeken persembahen enda guna pelayanen-pelayanen gerejaNdu enda. Kam si mereken serpampulah i bas kegeluhen kami. Simpar sampur pemereNdu i bas kegeluhen kami, Tuhan. Kam tetap si mereken kesehaten nandangi kami, rejeki nandangi kami kerina perpulungen ni Tuhan. Segelahna Bapa, kerina kai si ialoken kami, banci enda ipakeken kami i bas kegeluhen kami guna termulia gelarNdu, Tuhan. Enda me kami kerina, Tuhan, enda me pertoton kami. IbegikenNdu kai si jadi pingko-pingko kami, Tuhan. Segelahna malem kal ate kami, Bapa. Enda me kami kerina, Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi min Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kebaktinta enggo dung, e maka kekelengen ni Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNa man banta, kita banci denga ngelakoken perpulungen jabu-jabu, amin gia kita i rumah denga, ras mungkin lit ka deba-deba perpulungen jabu-jabunta enggo tatap muka, e maka e pe sikataken bujur man Tuhan. Salam sehat man banta, jumpa ka kita pagi i bas wari Selasa, minggu si reh enda, guna ngelakoken kebaktin perpulungen jabu-jabunta. Dibata si masu-masu kita.